Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, sekalenda si bengketi Pekan Penatalayanen wari si pelimaken. Ope denga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Dibata kami i bas kesempaten enda, erkiteken pasu-pasu dingen gegeh i bas Tuhan nari. Banci iterusi kami perdalanen kebaktin Pekan Penatalayanen seh ku bas wari si pelimaken enda. Janah i bas kesempaten enda, Tuhan, ate kami ngaloken KataNdu, gelahna ergegeh dingen erngasupna kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Pasu-pasu kami kerina Bapa, terlebih kemahenNdu pe si nehken KataNdu. Terpuji Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas Pekan Penatalayanen berngi si pelimaken enda tersurat i bas Padan si Mbaru, surat Paulus man Timotius. 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10. Bagenda katana. Tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin tah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sabap merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Enda kata Tuhan, kekelengen ni Tuhan, i bas berngi wari si pelimaken Pekan Penatalayanenta enda, iajuk kita erlajar arah dua bagin penting. Si pemena ndai i bas ogenta kerna kegeluhen Rut ras bibina Nomi. Si peduaken e me kap kerna persinget si isehken Paulus man Timotius. Kekelengen Tuhan, adi sinini bas jaman si gundari enda, la banci lang cukup mbue kal tantangen, perbeben, permasalahen si hadapi kita. Bage pe, sieteh keperlun kegeluhen pe cukup ertambah-tambah tep-tep warina. Janah i bas si e melala kal usaha, melala kal dalan si ban, gelahna banci min keperlun kegeluhen enda sicukupi. Tapi rusur terjadi i bas kegeluhenta, i bas kita ncukupken keperlun kegeluhen enda, sibahan alu cara si la ngena ate Tuhan. Ntah pe mungkin rusur ka terjadi i bas kegeluhenta, kenca la sidat, la sipenuhi kita keperlun kegeluhenta enda, nembeh ateta, ntah pe lanai kita tek man kuasa Dibata. E maka i bas wari enda erlajar kita, uga kin situhuna kita anak-anak Tuhan, i bas kita ncukupken kerna keperlun kegeluhenta. Si pemena lebe, sinin i bas bahan ogenta enda. E me kap i bas Rut 2 ayat 1 seh 3. Kekelengen Tuhan, sieteh maka turi-turin kegeluhen Rut ras Nomi, e me kap dua diberu si mbalu erkiteken perbulangenna mate. Rut e me permen Nomi. Janah sieteh nge i bas kegeluhen kalak Israel, diberu mbalu-mbalu cukup mesera iakapna ndalani kegeluhenna. Ya. Diberu mbalu-mbalu kurang iperdiateken, kurang mehaga iakap. Seh maka i bas ia ndalani kegeluhenna, adi sinin kari turi-turin Nomi i bas pasal-pasal sebelumna, Numpah padan ia, aku me diberu si liahna nina. Kekelengen Tuhan, arah kegeluhen Rut ras Naomi enda. Enda pe banci sinini bas kegeluhenta i bas paksa si gundari enda. Melala kal kita merasa malu, melala kal kita merasa mela i bas kegeluhenta erkiteken kai si terjadi la bagi ukurta, erkiteken sura-suranta la erkesehen. Terlebih bas perdalanen ekonomi si cukup sulit akibat masa-masa pandemi enda, melala kal kecedan ate, melala kal kebutuhenta si la terpenuhi. Kedungenna kita frustasi, janah kita mengambil tindakan-tindakan si la ngena ate Tuhan. Ate kami kita merenung kentisik i bas kegeluhen Rut ras Naomi i bas ogenta enda. Aminna pe situasina selaku diberu mbalu, la e erbanca ia mela, la e erbanca ia ndabuh, tapi tetap ia berusaha. Ya. Adi sinin perbulangen Naomi, e me kap Elimelek, e me kap senina Boas, sada kalak si cukup bayak i bas ingan Naomi tading. Tapi kekelengen Tuhan luar biasa. La pernah ibabana kade-kadena guna nampati ia. E maka tetap Naomi ras Rut berusaha bekerja. Dia tidak mau membebani orang lain. La atena curi keuntungan arah keluargana, tapi dia tetap mau berusaha untuk mencukupken keperlun kegeluhenna. Enda pe jadi persinget man banta perpulungen si kelengi Tuhan, mari i bas kita ncukupken kerna keperlun kegeluhenta, tetaplah kita mau bekerja keras, ula mencari keuntungan i bas orang lain, ula kita terlalu mengandalkan kekuatan manusia, kekuatan kade-kadenta, tapi kita mau berusaha bekerja. Janah sue ras bahan khotbahta enda, uga kin kita situhuna erdahin, ya, mencukupken keperlun kegeluhen. Jelas kal ikataken Paulus man Timotius, jadi persinget man bana i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10 enda. Ya. Kekelengen Tuhan, pedah Paulus man Timotius enda mpersingeti Timotius guna hati-hati terhadap sura-sura jadi kalak bayak. Ertina kai? Paulus mpersingeti Timotius gelahna hati-hati terhadap meduit, hati-hati terhadap sen. Ya, erkiteken jelas ikataken Paulus, merangap nandangi duit e me ulu kerina kejahaten. E maka pesan Paulus man Timotius, hati-hati kam terhadap duit. Kekelengen Tuhan, i je pe ipersingeti Paulus Timotius, gelahna ia tetap berusaha maba Berita Si Mehuli, tetap ia berusaha maba Berita Si Meriah keselamaten man jelma si deban, alu la ngarapken arah berita si baban e, arah Kata Dibata e, ia jadi bayak. Ya, ia jadi bayak. Tapi sura-surana gelahna Kata Dibata e erbahanca jelma si deban bayak i bas kiniteken. Ipersingeti Paulus Timotius gelahna ula makeken Dibata jadi sarana untuk menjadi orang kaya. Kekelengen Tuhan, enda jadi persinget man banta i bas paksa enda. Enda jadi persinget si cukup luar biasa, gelahna i bas kegeluhenta kita ula mengutamakan kinibayaken. Kita ula njadiken sen jadi perayaken. Tapi erlajar kita arah pedah Paulus man Timotius, encukupken keperlun kegeluhen. Ertina kai? I bas kita ndalani kegeluhen si perlu e erkecukupen, labo jadi kalak bayak. Ya. Cukup itu kebutuhan kinibayaken, itu berkat Tuhan, bukan tujuan. Jadi i bas kegeluhenta pe, i bas kita erdahin, i bas kita ndahiken dahin si enggo si jadi gegeh, si jadi pemasuken man banta, ula sijadiken duit jadi tujuan utama, ula sijadiken bayak jadi tujuan utama. Tapi tujuan utama e me kap mencukupken keperlun kegeluhen, janah mempermuliaken Dibata. Pedah Timotius enda mpersingeti kita, jangan malu bekerja. Bekerjalah dengan tulus. Jangan jadikan uang jadi Tuhan. Jangan jadikan kinibayaken jadi perayaken geluh. Tapi Tuhanlah yang paling utama. Kekayaan itu berkat dari Tuhan, bukan tujuan kehidupan. Kekelengen Tuhan, enda me kata Dibata si banci peseh kami man banta i bas paksa enda. Mari, i bas situasi pandemik enda, tetap kita berusaha kreatif kita, gelahna banci erkecukupen kerna kebutuhen kegeluhenta. Terlebih, ula siutamaken sen, kebayaken, uang jadi perayaken geluh. Adi nina nda Paulus, "Kai pe la sibaba ku doni enda, janah kai pe labo kari sibaba nadingken doni enda." Terlebih, ate kami nambahisa kentisik kerna tahun pelayanan gerejanta i bas tahun 2021. E me kap uga banci generasi muda gereja berpartisipasi dalam pelayanan. Anakta si nguda Permata. Ate kami ngatakenca maka gelahna min anak si nguda Permata tetap kreatif, inovatif i bas kegeluhenna, i bas ia erdahin pe. Tetap ia erdahin guna Tuhan. Tidak mencari keuntungan dari orang lain, tapi alu gegeh kengasupen si lit bas ia, banci erdahin alu mehuli guna ncukupken kerna keperlun kegeluhenna. Ula ia malas, anak muda, generasi-generasi aktif yang mau bekerja, tidak hanya terima bersih, tapi mereka mau berkreativitas untuk kegeluhenna. Pengharapenta anakta si nguda Permata pe bage. Terlebih bas kegeluhenna, ula jadiken sen jadi perayaken. Tetap berusaha guna ncukupken keperlun kegeluhen, dan Tuhan pasti memberikan berkat si mehuli man banta. Semangat man kam kekelengen kami, anak si nguda Permata, persiapkan diri gundari nari menghadapi tahun-tahun, masa-masa si reh enda, terlebih i bas tahun gerejanta enda, generasi muda Permata menjadi tonggak pergerakan untuk kemuliaan Tuhan. Tetap bekerja kreatif, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Kataken kami bujur man Tuhan i bas kataNdu si enggo aloken kami. Ajari kami, Bapa, ndalanken sura-suraNdu, gelah tetap Tuhan termulia. Kami pe jadi saksi-saksi Kristus i babo doni enda. Enda me pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin.